State amadi Central Force the khut tharabafaoba leingakna yengduna leiba haibasi laibak thibani. Maivon Pongmai illegal immigrants sing na micham miyamda khut thabadagi hendoktuna State Force amadi Central Force the fawa khut tharabafaoba paliba leingak asina action amata lokatana State amadi Central Government yengduna leibasi miyamgi laibak thibani haina Jelerong United Community Manipur Valley gi President Maivon Pongmai ne pen da phongtorakle Imphal gi namdulongda pawmi singa akhanana unabada Maivon Pongmai ne hai Manipur the May home the Hoduna, Tolok the Bayrangasi, Karam the Tolok Puno Haibasi, Center Giluching Bamati, Stel Engaki Lucing Busina, Ningtina Kanglabani. Irangasi, Mapalangi Kudyauna, Mitop Sina, India Gimatak the Satarpula, Lehainasu, Fondo Kiba Lake Krabani. Adubo, Nasi Pawa, Micham Yam State Force Kayada, Asok upon Nang Fawa, Lengasina State Asida, Tandu Letaba Hanjil Lehaina, Domina Lesin Basi, Miyam Yaning Day. Maramaduna, Atuba Matamda, Lamdam Masida, Ing Tapa Hanjil Hanbada, State Amadi Center na, Akan Bamiding Amagaloina, Honabio. Hauzik Leiba Pibam Asidagi, Asum Hanjin Kibatarabadi, Hien Chauba, Pam the Batok Tolk Hainasu, Mahak Makataki.